Өйрән, үрлә һаман. Беҙҙә яңы ҡараш, беҙҙә яңы ҡараш. Әйҙә, дуҫым, алға, әйҙә, дуҫым, алға. Самое сложное в башкирском языке – это глагольные формы. В одном глаголе может заключаться несколько выражений. К примеру, алмағанлыҡтандыр. Ал – бери, алма – не бери, алмаған – не брал. Алмағанлыҡ – то, что не взято. Алмағанлыҡтан – из-за того, что не было взято. Алмағанлыҡтандыр – из-за того, что было предложено, но не было взято. И все это в одном слове. В этом сложность, красота и многогранность башкирского языка. Но для разговорной речи нам такие сложные глаголы ни к чему. И поэтому не пугайтесь длинных слов в тексте. Вы можете понять, о чем речь с главного слова и нескольких аффиксов после него. И сегодня вспомним самые простые формы глаголов. Ал – бери, прошедшее время. Мин алдым, һин алдың, ул алды, беҙ алдыҡ, һеҙ алдығыҙ, улар алды. Настоящее время. Мин алам, һин алаһың, ул ала, беҙ алабыҙ, һеҙ алаһығыҙ, улар алалар. Будущее время. Мин алырмын, һин алырһың, ул алыр. Но здесь запомните простое и нужное правило. Не будет ошибка, если вы будете употреблять настоящее время вместо будущего, особенно если само время обозначено конкретным словом. Мин иртәгә алам. Я заберу завтра. Һин өс сәғәттән алаһыңмы? Ты заберешь через 3 часа. Кис киноға бараһыңмы? Юҡ, киноға иртәгә барам. Пойдешь вечером в кино? Нет, в кино пойду завтра. Дуҫтар, һеҙҙең менән шул тиклем күңелле. Эйе, беҙ ысынлап та ныҡ дуҫлаштыҡ. Нимә генә эшләмәнек беҙ бергә. Спектакль ҡараныҡ. Айтыуарҙың оҫтаханаһына барҙыҡ. Фотосессияла булдыҡ. Йырҙар яҙҙыҡ. Эйе, беҙҙең хәҙер Шаҡмаҡ этнорок төркөмө бар. Азалия, тел өйрәнеү өсөн иң мөһиме оялмай, тартынмай күберәк һөйләшергә. Эйе, мин беләм, осрашҡан һайын ҡыуанам. Ул яҡтан беҙгә рәхәт, беҙ башҡорт мәктәбендә уҡыйбыҙ. Тик шулай булһа ла башҡорт мәктәптәрендә балалар күберәк үҙ-ара русса һөйләшә. Был бик күңелһеҙ күренеш. Телдең киләсәге бит беҙҙең ҡулда. Ысынлап та, беҙ үҙебеҙҙең телебеҙҙе һаҡларға тейешбеҙ. Шуға ла үҙ-ара башҡортса һөйләшәйек, бай, яғымлы һүҙҙәр менән. Эйе, туған телде һаҡларға кәрәк. Башҡорт теле заман теле булырға тейеш. Әгәр ҙә башҡорт телендә һөйләшмәһәң, ул юҡҡа сығасаҡ. Айсулпан, ә һин бына ниндәй телдә уйлайһың? Башҡортсамы, әллә руссамы? Төрлөсә, әгәр ҙә урыҫса фекеремде әйтергә кәрәк икән, русса, ә былай башҡортса уйлайым. Мин геймер һәм уйындар тураһында уйлағанда русса, ә башҡа ваҡытта башҡортса. Иң мөһиме ғаиләлә башҡортса һөйләшергә. Беҙ ғаиләлә үҙ телебеҙҙә һөйләшәбеҙ. Миңә һөйләшеү ҡыйын, тик тырышам. Азалия, һин тырышһаң, башҡалар ҙа тырышасаҡ. Ғаилә теле туған тел булырға тейеш, ә туған тел ул әсәйеңдең һәм атайыңдың теле. Башҡорт телен барыһы ла өйрәнһен өсөн беҙ өлгө булырға тейешбеҙ. Тел өйрәнеү ҡыйын түгел, теләк булһын. Инглиз телен өйрәнгәндә лә башҡорт телен белгән кешеләргә еңел. Инглиз телендә лә В, М, Ф, Һ, Ә өндәре бар. Эйе, тел логикаһы бер эш. Беҙ әле немец телен өйрәнәбеҙ, унда ла башҡорт теле белеүе ярҙам итә. Башҡорт телен белгәндәр бар төрки телдәрен дә аңлай һәм тиҙ һөйләшеп китә ала. Эйе, беҙ Төркиәгә барғайныҡ, телдәре аңлашыла, Ҡаҙағстанда ла. Мин хәҙер татар телен аңлайым. Ҡырғыҙстан, Үзбәкстан. Төркмәнстан, Азербайжан. Рәсәйҙә Башҡортостан, Татарстан, Сыуашстан, Яҡутстан, Ҡырым татарҙары. Алтай, Тыва, Хакасия. Гагауыздар, уйғырҙар, ҡара ҡалпаҡтар. Кавказда ҡумыҡтар, балҡарҙар, ҡарасәйҙәр, ҡарайымдар. Бына бит бер тел өйрәнеп, нисәмә халыҡ менән аралашып була. Башҡорт теле нисәмә телдәргә асҡыс һәм иң мөһиме, башҡорт теле беҙҙе дуҫлаштырҙы. Ә бәлки клип төшөрәйектер? Дуҫлар йырына. Бик яҡшы фекер. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ! Әйҙәгеҙ! А для нашей песни запомним одну хитрую глагольную форму. В аффиксах «ганда», «гәндә», «ҡанда», «кәндә» заключено наречие «когда». Ашағанда – когда ты ешь. Ашағанда тик ултыр. Сиди спокойно, когда ешь. Мин ҡайтҡанда һин өйҙә бул. Когда я приду, ты будь дома. Киткәндә ишекте биклә. Когда уходишь, запирай дверь.